Sân khấu này của anh xin mời. ꞌPi ꞌnọng ơi, khỏi lan dú ꞌhướn ải Cắm Vui ꞌnớ. ꞌI ꞌla êm ꞌnớ. ꞌNhắng khăn dú ꞌsịn ꞌnớ. Khay ꞌpi ꞌnọng ꞌlẹ đảy sư ꞌquám khắp chốm chiêng ꞌnị. Sống ꞌpạư tỏn ꞌpạư ꞌnị, sổ ꞌquám măn ꞌquám ꞌmuôn các thứ. Sổ ꞌchóng bang đu ꞌmự đu ꞌvến, khắp ꞌtếng ꞌmí lai, ꞌtạu pi ꞌthôn, đi đón đi đăm. ꞌMí ꞌnọ mết ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌmá ꞌsự ꞌcọ ải Vui ꞌnớ, dú thị trấn Ít Ong, huyện Mường La ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Đáng hè nghệ nhân ưu tú, nghệ nhân nhân dân ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMự ꞌnị ꞌsúm khỏi ꞌmứa ỉn kin khảu. Ăn ꞌí Hương Rừng M1 ăn dú thị trấn Ít Ong ꞌchí tổ chức ỉn ꞌmuôn é ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi lai ꞌnọng ꞌmí ꞌmá ꞌmự ꞌnị. Sang khắp lo tích lo liền. Rồi ꞌhướn ải Vui ꞌnớ dú kem ngân hàng BIDV ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Dú đối diện ꞌnị lo. Tương ꞌnớ là ngân hàng BIDV. ꞌTáng ꞌnị là ꞌhướn ải Vui ꞌcọ ꞌlẹ ꞌsự sổ, ꞌsự sách, ꞌsự sư, ꞌsự san. Khắp ꞌTáy là ꞌmá ꞌpi ꞌnớ. ꞌI Ngọc, ꞌi Quang Ngọc. ꞌMự ꞌnị ꞌtẹ ꞌchí ꞌmuôn ꞌnị lo ꞌchí au căn ꞌmứa tốp ꞌmá ꞌhôm ꞌcọ ꞌhướn ꞌnị ꞌí Trần Hương Rừng ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌI Hoan Núi ꞌnị ꞌmá. Thuông bó pú ꞌlẹ sa ꞌva ꞌnạ Hoan Núi ꞌnớ. Thuông bó bản đít điêng dú pú báu sảu ꞌnọng ơi, ꞌnọ ta ꞌva 90 tuổi pi ꞌlẹo ꞌí pán lăng lăng sí thôi ꞌquá ꞌnọ. Chào ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌmự ꞌnị khỏi ꞌmá ỉn ꞌmuôn, pang ỉn ꞌmuôn chiêng síp sí khong Trần Hương Rừng dú thị trấn Ít Ong ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMuôn ꞌhêng lai nghệ nhân ꞌmá ỉn ꞌmá tốp ꞌmá ꞌhôm. Lai ꞌpi ꞌnọng ꞌcốn ké, ơi ꞌnọng song bản sam ꞌná ꞌcọ au căn ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌHêng lai ꞌí Hương Rừng tổ chức ꞌnị. Lai ải một êm một ꞌcọ ꞌmá. Mòn. Lai phường, lai trạm. ꞌI đé, êm một ꞌnạ, khăn ꞌcọ ꞌmá dú ꞌnị ꞌnớ, ꞌmí sế ꞌmí tai dú ꞌnị ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ꞌmặc ꞌmặc sáu ꞌvạy ꞌvắn, sa lả ꞌtáng ꞌnị ꞌnọ. Sân khấu này là những là hưởng của tổ chức tại thị trường Síp Sí. Các thị trường Síp Sí ꞌhứ ꞌhịn làng Hà, trường Síp Hà ꞌhứ ꞌhịn làng ꞌNhính. ꞌMưa đảy ꞌnhính, đảy ꞌnhính muôn dọn bốc bốc tờ. Cờ bà máu sân khấu ꞌnọng ꞌnung sáu sao sai chưng ꞌnhăm chảu chảu khón. Khỏi sân khấu ꞌnọng ꞌnung sáu sáu kính dần các bạn có cuốn có bốc mít có đường này kẻ là hai. ꞌMá khỏi sân khấu ꞌnị căm ꞌmự ꞌnị máu có khỏi phí chân vườn đi. Máu phí chân vườn nả. Các sân khấu ꞌnọng ꞌnung sáu sáu kiến ꞌmá hà lảy nả sính sổ phòng cục ꞌpo ꞌnọng phòng của cháu đảy ꞌmá chát ꞌmá sai. ꞌMá lẳng ꞌmá bà máu. Sính khỏi sân khấu ꞌnọng ꞌnung sáu sáu bết dế dản tàu ꞌmá cảu ꞌmá hẳn. Dản tàu tàu ꞌmá ꞌmá bá đi máu. Sính khỏi tớng kiến đảy ꞌmá khắp đường nó. Đảy hịn síp song khóc síp hà. Chát sai ꞌmá một ꞌmá ꞌmôn. Máu sân đi lai đu điện lai hà lai đu ꞌná lai sú. Lai mú khảu đu tàn ꞌmá ꞌmôn. Cái này lai đi. Muôn sú mải sú đi khảu mải ꞌpi ꞌnọng. Cái này chủ phủ chủ công. Cái này hòn chắc khảu chắc ꞌná ꞌmá máu. Tôi ꞌhướn sú khỏi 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 đảy sổ khắp bằng nả sân khấu của ꞌmí ꞌnọng ꞌnung sáu sân khấu nả hương. ꞌMự ꞌnị khỏi đảy sổ khắp ꞌmá sân khấu khảu ꞌmá mẹ ꞌpi ꞌnọng. Có đu điện chứ lai ꞌná lúc ta chứ lai bản khủng bản chứ lai phường bản ꞌmá tủng công. Sân khấu của ꞌmí ꞌnọng ꞌnung sáu tỉnh trường ꞌmướng trường Síp Sí. ꞌMự ꞌnị đảy muôn ꞌnị ꞌmứa phường Cuông, huyện Mường La, xã Ít Ong, khỏi ꞌcọ dú ꞌcứ ꞌChiếng Phung ꞌnặm ꞌma đảy ꞌmá ꞌchốm ꞌmuôn tỏn phua ꞌmía song ꞌnọng đảy ꞌmướng Chiêng Síp Sí ꞌmuôn cắp ꞌnén văn hóa bản ꞌmướng ꞌháu ꞌpẹ saư so đảy so ꞌcháo ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng mết ꞌchu ꞌcốn. Khỏi đảy so ꞌcháo ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Cái ꞌnị bươn ꞌnướng siêng cang ải ꞌhung song ꞌmá ꞌlô. ꞌTếng ꞌhéng ải kéng ꞌnọng ꞌtếng ꞌmú lai ꞌlá ꞌnọng ơi, ꞌtếng ꞌcốn păn báu sau khắp ꞌsứ ꞌhôm ꞌháu. Phó ꞌcọ ꞌmuôn chúc lảu hảư ꞌnọi hảư nháư ꞌmá ꞌhướng Chiêng ꞌnớ ꞌnớ sai saư ꞌnhính ơi. Chiêng ꞌpi ꞌnị ꞌháu báu ꞌmuôn sia lai, Chiêng ꞌpi cai ꞌtọn ꞌcốn sai ꞌlụk ꞌtẹ ꞌna. Chắng ꞌva ꞌmuôn sú ải sú ꞌnọng ꞌmướng ꞌla Ít Ong ꞌháu ꞌna, ꞌtếng song ta kéng ꞌnhính ꞌmới ꞌpo. Cái ꞌnị quan ꞌna ꞌnị ꞌchí so tang ꞌva phủ chaư bản ꞌcốn ꞌnớ, so tang ꞌlung tang ao chaư quảng. So ꞌmới ải ꞌmới ꞌnọng ꞌtếng mết lai ꞌcốn ꞌnớ ꞌnớ sai chaư ꞌnhính ơi. Hả ô, quan ꞌna ꞌtẹ ꞌlụp lai ꞌna ꞌnị ꞌlô. Quan ꞌna ꞌlẹ ꞌlụp so ꞌlụp lai tảu. Cái ꞌnị khảu ꞌhua té chuôn ꞌmái ꞌmá ꞌlô quan ꞌna sai chaư. Ơi khảu ꞌquái té chiêm chua lăng pang chảu ꞌnị ꞌlô. Tảu phái ꞌnị quan khỏi chắng ꞌmá phát tiếng kiêu ꞌmá ꞌnị ꞌcọ lai ꞌmá ꞌmá. ꞌMá ta khảu hảư hẳn ꞌtến ꞌmá ꞌtến ꞌmá. ꞌCốn đaư ꞌlẹ kin khảu cóng tao ꞌchí dú dú hảư ꞌnọ quan ꞌna khe ꞌnị. Ăn quan ꞌna ꞌtẹ chắng ꞌva đó so ꞌmới lả so ꞌmới đó ꞌnớ sú ꞌmóng tẳng cang ꞌtẹ điêu ꞌchương căn cang ꞌtẹ sung sang tẳng cang piêng kéng cang piêng ꞌháu ꞌchưa căn đó. Búa lảu cóng ꞌháu ꞌnéo căn ꞌmới đé ꞌnớ sai chaư. ꞌMới ꞌtưa chắng ꞌchư ꞌmới lảu ꞌnị ꞌna. ꞌMới cảu ꞌtưa chắng ꞌchư ꞌmới ké ꞌmới dơ lả ꞌmới dơ sai ꞌcốn ꞌnớ. Cái ꞌnị lảu ꞌnị lảu khảu ꞌlẹo ꞌnọ ꞌnị sai chaư hả ꞌnọ. Kép khảu piên ꞌnọ ꞌniến ꞌniến lảu hảư điêu sủng chắng báu lăng khỏi ꞌmới bản táng lắc ꞌmá ꞌchóm ꞌmá ꞌchóm ꞌtẹ ꞌna. ꞌMưa lăng quan ꞌna ꞌnị ꞌmới ôm kéng quan nẳng ꞌhiếng kin lảu săng ꞌnọ. Hả ꞌva cái ꞌnị lảu ꞌnị lảu pang kép lương cắm ꞌlẹo ꞌnớ. Quan ꞌna ꞌchí ꞌmới ao ꞌmới ꞌlung kin nẳng. So ꞌmới chảu ꞌpi ꞌnọng ꞌmá nẳng ꞌhiếng pheng ꞌlẹo ꞌnớ sai chaư ꞌnhính ơi. Hả ôi, ăn ꞌnị pha phốc hảư pên ꞌmạy. ꞌLắm cốt đỏ quan ꞌna ꞌmắn dú cuông lông. Pha phốc hảư pên ꞌmạy ꞌlắm ꞌsứ ꞌtẹ ꞌna. ꞌNa ꞌhướng ꞌnị pha phốc hảư pên ꞌsứ mốt ꞌláo ꞌva ꞌlẹ. Cái ꞌnị chắng ꞌva đó chắng sáu pi tau lả bản ꞌtẹ ꞌna chắng đảy sương. Sáu pi tau hua ꞌmướng chắng đảy páu khen mốt ꞌláo khen ꞌnọi. ꞌMưa ꞌnị lo nhắc nhắc ꞌva chaư é kin ỏi ꞌva máư ꞌnhoi ꞌnhoi é kin khảu kéng pang. ꞌPhiá ꞌláo chắng tẳng pang lảu ꞌnọ lo quan đảy ꞌmới ải kéng ꞌnọng chum ꞌmú ꞌlung ta ꞌmới ao a ꞌchu ꞌcốn tỏm ꞌháu. ꞌLụk ꞌliệng cắp phái khua ꞌcọ ꞌmá ꞌtẹ lo. ꞌLụk ꞌna cắp ꞌmáng sai ải kéng ꞌnọng ꞌmá ꞌmuôn ꞌchu phú bun ꞌluống ꞌtẹ lo lả. Cái ꞌnị ꞌlụk ꞌliệng phủ sống muông pà ꞌcọ ꞌmí ꞌtẹ ꞌna, ꞌlụk ꞌna sống lảu cái ꞌtẹ lo. ꞌLụk ꞌliệng sống tay ꞌngớn siêng ꞌphắng lỏ, ꞌcọ ꞌnị ꞌphạ ꞌcọ dóm hua chaư kéng ꞌcọ tóm ꞌháu. ꞌChu hảư ải kéng ꞌnọng ꞌháu dưn mẳn ꞌmứn pi đen ꞌnớ ꞌlớng ꞌchớ ꞌlẹo đảy pên đi ꞌnhá ꞌmí ꞌcu khổ. ꞌPhạ đảy ꞌnhẹo lỏ khong tao ꞌphắn ꞌchớ căn dú dưn hơng đen ꞌnớ lả ꞌnhính ơi sai chaư ꞌnhính ơi. ꞌChớ ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng, khỏi ꞌcọ so mết ꞌquám, ꞌpưa ꞌnưng máư, khỏi ꞌcọ so súc hảư ꞌpo hảư ꞌme ꞌpi ꞌnọng, đu ꞌviạk thái khua, đu ꞌná thái sai, đu ꞌviạk bản bán ꞌná, đu ꞌná bản bán thua, đu ꞌviạk thua ꞌtếng phén đin ꞌmướng, ꞌmự ꞌnị súc hảư ꞌlội bang nghề phủ chả bản, súc hảư ꞌpứng í bản ăn ꞌnị, í sáo ꞌhám sáo ꞌsé phủ ꞌcọ chả quảng, khỏi ꞌcọ đảy pên ải pên ꞌnọng ꞌmá ꞌmuôn chúc phúc, chớp ꞌmướng bun ꞌtẹ ꞌnớ. Chúc phúc hảư phủ ꞌmía song ꞌnọng, hảo khăn mẳn ꞌsướng dú pi seng khảu, ꞌlớng ꞌchớ đảy kin lảu hua bú tảu sú hảư ꞌpán ꞌpi báu bản hảư song đảy pên ải pên ꞌnọng ꞌsướng ꞌsướng ꞌhướn điêu điêu ꞌnớ. Hảo khăn mẳn ꞌsướng dú pi seng khảu hảư khỏi, ꞌlớng ꞌchớ đảy pay ꞌmá, dú dăm tham kháo hả ꞌnớ, ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌtếng ꞌmá ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn ꞌnớ hảo hẳn ꞌnớ. Khỏi đảy dọn dọn ơn ơn lai. Bất chút thời gian hoạt động về diễn buổi diễn ngày hôm nay, và xin được trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của nghệ nhân Lò Liên đến từ thành phố Sơn La. Một tràng pháo tay thật lớn được không quý vị ơi? Và xin được trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của nghệ nhân Lò Khoanh, đúng không ạ? Đến từ Sông Mã, có bất chút thời gian đến dự. Một tràng pháo tay thật lớn nữa được không ạ? Dạ vâng, sau đây thì sẽ là những tiết mục văn nghệ rất là đặc sắc ngày hôm nay. Và trước khi đến với buổi giao lưu văn nghệ ngày hôm nay thì tôi xin được trân trọng giới thiệu và kính mời lên sân khấu chị Hoàng Thị Hương, trưởng ban tổ chức, sẽ lên có đôi lời phát biểu gửi đến toàn thể quý vị khách quý ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời. Một tràng pháo tay thật lớn cho quý vị ơi. Khỏi ꞌmự ꞌnị khỏi ꞌmí săng ꞌsứa, thứ nhất là có cảm ơn đoàn nghệ nhân ꞌmá giao lưu ꞌtoi gia đình ꞌsúm khỏi ꞌmự ꞌnị khỏi, phua ꞌmía khỏi ꞌcọ ꞌdệt kin tó bản tó cuông tó bản tó ꞌmướng. ꞌMá ꞌcọ đảy quốc pi ꞌmí ꞌnọng ꞌcọ đảy. Xin ꞌtoi ꞌtoi hít ꞌhóng tỏng ꞌchịn, ꞌpưa lỏ ꞌhướn khỏi ꞌhướn ꞌnị hẳn dăm hong ꞌhướn kin chiêng síp sí. Xin ꞌhướn ꞌcọ ꞌnọi ꞌnưng ꞌhướn ꞌcọ ꞌtoi ꞌhướn khỏi ꞌhướn ꞌcọ ꞌva tổ chức lai lai ꞌcọ đảy, xin ꞌhướn ꞌcọ ꞌpán khảu phắc nó, au cắp phắc căm nó, ꞌmá ꞌdệt ꞌpán khảu ꞌpán ꞌngai ꞌhướn kin tổ chức kin chiêng lỏ síp sí ꞌnọi ꞌnưng. Xin ꞌhướn ꞌcọ khỏi ꞌhướn ꞌcọ ꞌtoi sự đam mê, ꞌhướn khỏi lỏ ꞌmặc yêu văn hóa. ꞌNớ ꞌnhắng ꞌmới ꞌsúm í ꞌsúm ái, sú là nghệ nhân là Ý Khoanh, thứ song là nghệ nhân Lo Liên. Lẻo cắp Ý ꞌnọng Hoa Núi, lẻo nghệ nhân Lo Bánh, lẻo các nghệ nhân khác ꞌcọ Lo Ngọc é, lẻo Lo Bùn à, Ý Bùn, là lai bản lai ꞌmướng, ꞌhớ ꞌcọ au căn ꞌmá chỉnh chê phua ꞌmía khỏi, ꞌhớ ꞌcọ chắng au căn bất chút thời gian, ꞌhớ ꞌmá dự ꞌnặn hẳn ꞌpán khảu ꞌpán ꞌngai, kin chiêng ꞌchôm ꞌmuôn ꞌtoi hít ꞌkhóng hảư gia đình khỏi ꞌhớ lỏ. Phua ꞌmía khỏi báu ꞌmí săng hơng ꞌsứa lỏ cám ơn ꞌsúm í ái đaư ꞌsúm ꞌlụk ꞌsúm tảu ꞌliệng ꞌmá lai bản ꞌsứ ꞌmá ꞌhớ ꞌmá kin ꞌmá ꞌchôm ꞌtoi ꞌpán khảu ꞌnọi ꞌnưng phua ꞌmía khỏi ꞌhớ cám ơn rất là lai. Đaư ꞌhớ ꞌcọ sau ꞌmá ꞌmá ꞌhớ lỏ, khỏi so ꞌsúm í ái lỏ nghệ nhân. ꞌNọng ꞌhớ ꞌcọ báu ꞌhế sắn é, ꞌcọ báu ꞌhế sắt tua khửn sân khấu báu lần đầu tiên. ꞌChí khửn sân khấu ꞌchí ꞌnị ꞌchí ꞌnớ. Xỉn sửa ꞌnhắng báu ꞌhế ꞌmí ꞌpo ꞌnọ. Tốc ꞌnị ꞌchí ꞌnọng khó khăn ꞌnạ, tông ꞌcọ ꞌnhắng báu ꞌmí, ăn ꞌnọng ꞌmắn ꞌhọi au ꞌmá ꞌlọ. ꞌChí ꞌnọng cám ơn í ꞌsúm ái ꞌhớ au căn ꞌmá ꞌhớ lỏ ꞌchôm ꞌmướng hảư gia đình khỏi ꞌhớ chúc hảư gia đình khỏi ꞌhớ lỏ ꞌmí khẳng Pang ꞌmuôn ꞌtoi ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chỉn té ải té êm ꞌmá ꞌnớ, ꞌsúm ꞌí ꞌsúm ải ꞌsúm ải ꞌsúm êm, ꞌlụk ꞌliệng ꞌlụk ꞌná lai bón ꞌnớ. ꞌpéng ꞌmướng ꞌchí au ꞌquám ꞌnọng, ꞌquám sỏng, ꞌquám chúc ꞌmá nhường, thôi ꞌnớ au ꞌquám sương ꞌmá sỏng. ꞌChớ ꞌtố khảu ꞌcọ ꞌmía ꞌcọ ꞌnọng lả, ꞌcú ꞌnị ꞌcoi mả, khửn săng ꞌnhọt ꞌcọ sín ꞌnọ sai chaư ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌcoi ꞌtố khửn ꞌnhính ơi săng ꞌnhọt ꞌteng ꞌquá. Khửn ꞌdống ꞌdống săng ꞌcốn phải tháp đen đen. Dao ꞌdị khửn săng phák ꞌmá pông láp ꞌmá lông đen ơ. ꞌMự đu ꞌtan so chắng ꞌtố phua ꞌmía ꞌnọng ꞌpéng ꞌcú ꞌnị chắng ꞌcoi chắng đảy.